Bai yu mekim wanem taim yu harim traipela win na ren i kam? Yu save long lukautim yu yet na famili bilong yu? Olgeta Krismas, planti tausen manmeri insait long ples graun i kisim bagarap long haiwara, taim wara i karamapim ol ples nambis. Sampela taim i gat sain, tasol sampela taim dispela wara tait i kam wantaim no gat tok save, na yumi save paul long mekim wanem samting. Bai yu ting haiwara i save kamap tasol long taim bilong bikpela raunwin o taim bilong strongpela win na bikpela ren. Tasol traipela win na ren longwe antap long solwara na ol sunami i ken bagarapim ol ples long nambis. Na tu, tait bilong wara i ken kirap na kapsait i go long nambis. Ol dispela samting i ken bung na kamapim bikpela hevi bilong wara tait. Long stap gut, yu mas save long wanem samting bai i kamap na wanem ol sain long lukim. Taim traipela win na ren i kam long nambis, strongpela win i save surukim wara i go antap long nambis na apim solwara mak. Ol i kolim dispela long storm surge. Dispela i ken surukim sampela mita wara i go antap long nambis, na planti kilomita wara i go antap long ples graun, na karamapim ol ples tamblo long wara, bagarapim ol samting, na givim birua long ol manmeri. Dispela kain haiwara em i strong tru taim tait i bikpela tru. Storm surge i gat rekod bilong kamapim planti dai long taim bilong raunwin. Taim bikpela ren pundaun longpela taim, i ken apim mak bilong wara hariap tru na kapsait i go arasait. Dispela kain wara tait i ken kamap wantaim no gat tok save na i no gutpela tru, sapos i gat wanpela storm surge i kamap long sem taim. Ol sampela ples we i no kisim hevi bilong raunwin i ken kisim birua tu bilong storm surge na wara tait. Si kirap bilong dispela win na ren i ron long longpela hap, na i ken bagarapim ol nambis longwe, long hamaspela de pastaim na bihain long dispela win ren i pinis. Strongpela si kirap i ken bruk klostu long nambis o antap long rip, na surukim wara kam antap long graun na kisim ol manmeri kranki. Haiwara i save bagarapim laip bilong ol manmeri, ol animal na gutpela sindaun. Bagarap i kamap long ol haus, rot, bris na ol narapela samting i ken sotim wok bilong lokal ekonomi. Hau bai yumi stap gut? Sapos yu stap long ples i save gat wara tait, was gut long ol sain, olsem bikpela ren, win bilong nambis i kam strong, o si bruk i kam bikpela. Save gut long rot bilong ranawe na wanem hap haus bilong kisim halvim i stap. Harim TV na redio, na bai yu kisim moa tok save na toktok long bihainim. Sapos ol i tokim yu long lusim ples, yu mas go wantu. Go na stap long wanpela ples antap. Sapos wara tait i pasim yu insait long haus, go stap long ples antap insait long haus. No ken kalap go insait long etik bilong haus, nogut wara mak kirap na pasim yu insait. No ken draiv raunim ol banis, na no ken go antap long ol bris. Spit wara i ken brukim ol bris wantaim no gat tok save, karamapim rot na karim ol kar i go. No ken wokabaut, waswas o draiv insait long wara tait. Tanim bek, no ken draun. Taim yumi kisim tok save, yumi ken lukautim yumi yet na ol famili gut. Wara tait i save kamapim dai. Long kisim moa tok save, go long www.wmo.int. Serim dispela video na halivim ol narapela manmeri long stap gut.